Бүгүн Уус Алдан оройуонугар уонна бу биһи медицинскэй колледж коллективигар, студеннарыгар үөрүүлээх күн. Биһиги колледжпыт онус отделениетынан бу манна Бороҕоҥҥо отделение аһылынна. Онно 34 студент икки специальноска фельдшер лечебное дело, медсестра киэнигэр үөрэххэ киирдилэр. Онно этиэхпин наада бу баҕарааччы наһаа элбэх эбит. Ол курдук икки аҥаар киһи куонкурус буолла биирдии миэстэҕэ. Ким ону дьэ ааспыт билигин үөрэххэ киирдилэр, үөрэхтэрин саҕалаатылар. Маны туһанаммын мин этиэм этэ махтал тылларын бастатан туран улуус баһылыгар Алексей Васильевичка кини ити вопроһу туруорбут ыраатта. Ону араас биричиинэннэн көҥүл ылбатахпын министерстволериттэн. Онтон билигин дьэ бу быйыл 21 сыл таһаҕалаан дьэ туох решение тахсан көҥүл баран дьэ билигин үлэлэрэ ыытылынна. Манна үлэлиир үөрэнэр условияны Бу центральнай районнай балыыһа салайааччыта Анна Савична уонна администрация бу улуус киэнэ буоланнар оҥордулар. Ол иһин оҕолор билигин үлэлиир кыахтаахтар, настройдара үчүгэй. Онтон сүүрүүтүн өттүн буку барытын оҥордо Анна Савична. Кини киирсэн, кэпсэтэн, ити вопросы туруорсан, бюджет миэстэтигэр бу оҕолору ыллыбыт манна Дьокуускай, туохта Дьокуускайдааҕы медколледж отделениетыгар. Уонна былаан инники былааннарга диэн эттэххэ кинилэр бу улуус дьаһалтата уонна оройуоннааҕы балыыһа дьаһалтата эһиги дьылга эмиэ набор ыларга бэлэмин эттилэр. Ити үлэ өссө улахан биир кыттыылааҕа буолар первая школа коллектива кинилэр преподавателлэрэ, учууталлара биһиэхэ преподавателлэр буола үлэҕэ киирэн эмиэ бэйэлэрэ туспа хайыска киллэриэхтээхтэр. Онно барар уопсай предметтэр нуучча тыла, физкультура, компьютернай кылааска уруоктара уонна история үөрэнэллэр аудитория баар сирдэригэр. Онтон атын специальнай предметтэрби букварта балыйаҕа буолаллар. Маннааҕы элбэх баҕайы үлэлии сылдьар заведующайдар активнай кыттыыны ылан билигин киирэргэ бэлэмнэр этилэр. Онтон ханнык специальнай узкай холобур специальностар суох буоллахтарына биһиги специалиһы манна ыытан үөрэтэбит. Дьаныһан тураммын үөрэхтэрсэн киирдим. Ынтуйбуттан наһаа үөрэбин. Уус Алдан улууһугар бу филиал аһыллыбытыгар. Бу улууспутугар бэйэбитигэр маннык бу үөрэх тэриллэн биһиэхэ условия тэрийбит дьоммутугар улахан махталбын тиэрдэбин. Бу үөрэххэ киирбит биһи бу састааппыт холобура лечебное дело састаабыгар 17-бит 17 бу үөрэххэ киирбит оҕоттон бары үрдүк үөрэхтээхтэр да бааллар, орто анал үөрэхтээхтэр да бааллар, бары атын-атын хайысхаҕа үлэлии сылдьыбыт дьоннор кэлэн туттарсан киирэн олоробут. Баҕа санаам диэн бу преподавателларбытыгар олох тулууру баҕарыам этэ. Биһи кырдьык бу бастааҥҥыттан саҕалыыр дьоҥҥо ыарахан буолуо диибин. Биһигини үөрэтэр. Онно бигэ үөрэнэ киирбит оҕолорбор ситиһиини бары маннык же составынан ситиспитинэн үөрэхпитин баһылаан бүтэрэрбитигэр.